Tunia i sei diu thupi hi Daniel hapta 70 gaothu chungchang hi ahin. Hiche video a kahin sei ding hi Lengchapa Messiah, Jerusalem khopi le a intheng chungchang gaothu a kipe Daniel hapta 70 chu ahin. Daniel hapta kihil dan le ipi pen atup ham ti ho kahin sei ding ahi. Chule konkhat in hiche hapta 70 sunga Antichrist um ding, 7 years tribulation um ding ti ho asei u ahi. Bible in ipi ti ahil mong em, ana veu hite. Hiche gaothu hin Bible adih mong e ti photchetna. Chule Messiah chu koi ham, Pathen tahsan lou, Christa tahsan lou hon jong thutah amudoh theinau gaothu loupi tah thutah ahi. Hijeh chun hiche video hi hou jouse, houbung jouse, chule Bible student, evangelist, pastor, theologian ho le hou lamkai ho jouse, chule houbung mi jousen ina vet diuvin kahin temcheh uve. Mi atam thei pen in hiche thutah hi amu chetna, angaisoh kei theina diuvin share ana bol u hite. Isei diu thu hi themgao thu ahijeh in navet masang, nangai masanga taona nakiman tei din kahin teme. Lunglut tah le lungtheng selin lungtho neilouvin alhung keiyin ana ngai teiyin, chutilouleh amat toh hahsa maithei ahi, ana ngai u hite. Ahile sopite ho, avelin kahin lem kit uve, tuhin Bible chang chu ana sim u hite. Daniel bung 9 chang 24na. Suhkhelna kicheina ding, chonset suhboina ding, khan gitlouna jeh a kichamna kisemna ding, tonsot chonphatna hin pohlutna ding, gaothilmu le gaothu kisei sinkhana ding, chule theng chungnung pen thao kinuna dinga, namite chung le nakhopi theng chunga hapta 70 kiteppeh ahitai. Hiche Bible changa chun imu tauve, Daniel hapta 70. Daniel mite le akhopi dinga chu hapta 70 kiteppeh ahitai. Chang 25na, hijeh chun henlang, chule hethemin, Jerusalem sahphatna aum kit ding le akiledoh kitna dinga thupeh ahungdoh a patna, Lengchapa Messiah gei chu hapta 7 le hapta 62 hiding ahi. Khopi lamlen le kulbang chu phat hahsa sunga kisadoh kit ding ahi. Hiva hin imu thei tauve, hapta hung kipatna ding chu Jerusalem kiledohna ding le kisahphatna dinga thupeh ahung umdoh a patna atina ahi. Hichea kona chu hapta 7 um ding, aban tengle hapta 62 um ding. Agoma chu hapta 69 hiding. Chutile thupeh kipeh a patna Messiah Lengchapa chan gei chu hapta 69 hiding tina ahitai. Bible chang dungjuiya chu tuna ban ana sim u hite. Chule hapta 62 jou teng Messiah chu kisat lha ding, ahinla ama dinga ahipoi. Chule ahung ding Lengchapa mipite ho chun khopi le muntheng chu asuhbei ding. Chule hichu twisanglet na hung kichai ding, gal hung kichaina geiya dinga manthaina kiteppeh ahitai. Hiva hin imu kit tauve, hapta 62 jou teng Messiah kisat lha ding ati. Ama dinga, ahilouleh ama phatchomna dinga kisat lha ahipoi. Hiche hi ipi kiseina ham abona ihin vet diu ahi. Hiche chun ipi atina jong ham tile, hapta 69 jouva chu, hapta 70 lhinna dinga chu hapta khat avat in, hapta khat sunga chu Messiah kisat lha ding ahi, atina ahi jenge. Tuhin Bible chang abana chu hin sim leu hen hung kicheh jep ding ahi, ana sim u hite. Chang 27na. Chule aman kitepna chu mi tampi toh hapta khatna dinga asuhdet ding. Hiche hapta keh khat sunga chu kilhaina gantha jong asuhhai ding, thilto jong akha ding ahi. Chule thet umtah ho kithejal behseh jeh a aman akhonna geiya suhmanga aumsah ding. Hiche gotsa suhmangna chu amanthai nau chunga kisunlhah be ding ahi. Aman ati hi Messiah Lengchapa in kitepna chu mi tampi toh hapta khat sung atin, hapta khat, hiche Daniel hapta achaina pen hapta khat sunga chu kitepna asem ding, hapta keh khat sunga ti chu akimtuh tah a chu ganlhaina le thilpeh asuhhai ding. Chang 26na a chun Messiah kisat lha ding atin ahi. Hiche hapta kimtuh a ganlhaina le thilpeh asuhhai jou teng chule hapta keh khat um nalai tina ahin, hiche hapta keh khat jouva chu kitepna asem kichaina hiding ahi. Tuhin hapta 70 agong dan chu Bible changin asei dungjuiyin imuchen tauve. Ahile tua hi aledohna ipi ham? Chule Bible changin asei ho chu ipi akona ham, ahilouva le koi aseina ham ti chu abanbanin hin vetau hite. Amasapenin Bible gaothua phat sim dan hi ana hethem masau hite. Hapta 70 hi ipi ham? Hiche hapta 70 hi phat sim dan, kum sim dan ahi bouve. Hapta 70 sunga hin ni ijat um am ti hi amasapenin ana ve leu hen. Hapta khatna ni 7 aum ahile, hapta 70 a chu nikho 490 um ding tina ahi. Bible gaothua phat sim dan hi nikhat hi kum khat toh kibang ahi. Ezekiel bung 4 chang 6na chu ve leu hen. Keiman nangma dinga nikhat chu kum khatna kasimpeh nahi. Hapta 70 chu nikho 490 ahi le, gaothu sim dungjuiya nikho 490 chu kum 400 le kum 90 tina ahitai. Chang 24na a, namite ati hi koi ho aseina ham? Namite ati hi Daniel mite, Israel te kiseina ahi. Chule nakhopi ati hi Daniel le amite khopi Jerusalem kiseina ahi. Thupoimo tah. Hichea hung kisei ho sese hi hoitah a nana melchih diu ahi. Ajeh chu hiche Daniel hapta 70 ijilna sung sese uva hi ihin manchah dingu ahin, Daniel mite chu Israel te ahin, khopi chu Jerusalem ahi. Chule gaothu phat sima hi nikhat hi kum khat tina ahi. Hiche hi nana kinotdoh thei uva le phalheh ding ahi. Ajeh chu gaothu phat sima nikho khat hi kum khat ahi ti pa hi Daniel nasimnau henlang, Thuphon nasimnau henlang, gaothu lekhabu ho nasimna jouse uva hi namanchah thei u ahi. Chutile gaothu Pathen thu nasimnauva hi nasatah a lamjanga nahetthem thei diu ahi. Ahile hapta 70 kitippeh kiti hin ipi aseina ham? Hiche thu hi apoimona tah aume. Kitippeh kiti thuchang hi veleu hen, English a chun determine akitin, Hebrew paova chu khathak ahilou ahile chatuk tina ahi. Hichun ipi tina ham tile, English paova cut off akitin. Achom lama sei dinga chu hiche hapta 70 hi hoilaiya ham khatna kiladoh a, kikahpeh a, kitippeh, kipe tina ahi. Achutile hiche hapta 70 chu hoiya kona kiladoh a, kitippeh a, kikahpeh ham? Daniel bung 9 hi simleu chun athu hi Daniel bung 8na toh hatah a kimatna um ahi. Hoiya kiladoh ham ati ahile Daniel bung 8 chang 14na a, nikho 2300 jou teng houbuh intheng chu kisutheng ding ahi ati. Nikho 2300 chu gaothu phat sim dungjuiya iledoh ahile kum 2300 tina ahi. Hijeh chun Daniel le amite chule akhopi chu kum 2300 abul lang kum 490 chu kitippeh ahi. Hiche Daniel bung 8 chang 14 a nikho 2300 gaothu chungchang hi phat dang tengle ihin sei kit diu ahitai. Tua hi Daniel hapta 70 kum 490 sung hi ina vet dingu ahi. Ahile kum 490 akipatna chu iti hiding ham, iti ihet thei dingu ham? Bible chang aban chu veleu hen. Hitin asei e, hijeh chun henlang chule hethemin ati. Ipi ham Daniel in ahet ding le ahetthem ding chu? Hiche thusim hi a background neokhat veleu hen. Daniel bung 8 sung chu ivetna hile, Daniel in agaomun ho chu Gabriel in ahilin, ahilna a chun nikho 2300, kum 2300 tina ahin, kum 2300 jenpi agaomuna a kineo chun nasatah a gimneitah anatoh ho chu amun alunggimpi in ahi. Chule kum 2300 jenpi Pakai intheng chotpha aum ding chu angaito ahile, ama jong alungkham lheh in ahi. Ajeh chu hiche gao amu a hi ama kinepna chu ipi ham ti ahile, Babylon soh atan nau kum 70 chu kichai ding ahitan, tua hi Pathen in ajalensah diu ahitam tia akinep laiya chu hitobang gao amu chu Daniel in alunggimpi in, Daniel in agaomu chu Gabriel in ahilchen laiya, ahilchet chai masanga hi Daniel hi lunggim behseh a dammo lo ahitai. Hiche agaomu ho jouse chu abona hethem lou, ahilouleh abona hechen louvin, hitichun Gabriel toh akimutona ahilchetna chu hitichun abangkhai tan ahi. Ahile Daniel bung 9 chu i vet kit na hile, Jeremiah themgao vin asei kum 70 sohtanna thuchen chu study abol in ahi. Jeremiah lekhabu asim in, ahethem in, Pakai koma taona, kisihna, lungheina, amite dinga taopehna, taona lah a taona nemnung pen kineosah tah a taona chu aman lai in, Pathen in Gabriel chu gangchel in ahin sol kit in, Gabriel ahung in Daniel koma chun athute ho chu hilchen ding le ama mite le akhopite dinga Pathen in ateppi chu ipi ham, akoipi chu ipi ham. Ajo a isei u, Daniel bung 8na vision, agaomu chu ahetthem lou, ahetchet lou, ahilou le Gabriel in ahilbangkhai pa chu ahung hil jom in ahile, Gabriel in hiche thu chu ahilbangkhai pa chu ahin jom a, hiche thu hi hen lang hethem in ahin ti ahi. Aban chu sim leu hen, kum 490 hung kipatna chu imu ding u ahitai. Jerusalem sahphat aum kit ding le akiledoh kitna dinga thupeh ahung doh a patna atin ahi. Hiche chu ahi. Kum 490 hung kipatna ding chu, hapta 70 kipatna chu, iti ding ham tile, Jerusalem kisahphat kitna ding le akiledoh kitna dinga thupeh ahung umdoh a patna chu atin ahi. Ahile Israel te kum 70 val Babylon a sohtan jou uva, akhopiu sahphatna ding le akitundoh kitna dinga thupeh hung um chu iti kum chu hiding ham? Bible a kon le khangthusim a imudoh dungjuiyin achomlam in hin sei u hite. Israel mite le akhopiu kitundoh kitna ding, ipi chu kitundoh ding ham? Akivaipoh nau, sakho lam hihen lang, political lam hihen lang, gamsung kivaipohna hijongle, hiche amaho kivaipohna theocracy chu akitundoh kitna dinga, Medo-Persia leng hon ana thupeh lah uva, nam khat hina dinga akitundoh theina diu le apoimo pen Pathen dihtah ahou theina diu, houbuh kitundoh kitna dinga, hiche thupeh hinpe Medo-Persia te leng chu Leng Artaxerxes ahi. Ezra bung 7 sung hi ivetna hile, Leng Artaxerxes in thupeh apehna lekhathot, leng thupeh chu akimun ahi. Tun Leng Artaxerxes in Ezra thempu dan thusun, Pakaiyin Israel te apeh dan thupeh ho le dan thu kisun ho hethempa henga apeh lekhathot chu hiche hi ahi. Lengho leng Artaxerxes, Ezra thempu van Pathen dan thusunpa henga, lungmonna chamkim tu le khonungin um jing hen. Ka lenggam sunga Israel mipi jouse, thempu ho le Levi ho, Jerusalem a chetou nom jouse chu nangma toh kilhon din thu kalhuhsah tai. Leng Artaxerxes in thupeh apeh kum chu itih kum ham ati ahile, BC 457 kum chu ana hi e. Hapta 70 kipatna chu ihetauvin aban ana cheu hite. Jerusalem sahphatna aum kit ding le akiledoh kitna dinga thupeh ahung doh a patna leng chapa Messiah gei chu hapta 7 le hapta 62 hiding ahi. Bible chun Artaxerxes thupeh a patna Messiah leng chapa thaonu tina ahin Messiah chu. Leng chapa Messiah thaonu chan gei chu hapta 7 le hapta 62 hiding ahi ati. Hapta 7 le hapta 62 chu agoma hapta 69 ahin, hapta 69 chu nikho ijat ham ti ahile, hapta khatna ni 7 aum ahile, hapta 69 a chu nikho 483 hiding ahi. Gao thusim dungjuiya, nikhat chu kum khat ahi ahile, nikho 483 chu kum 483 tina ahi. Gabriel in Messiah leng chapa chan gei chu kum 483 chan hiding ahi atina ahi. Ahile Messiah chu koi ham? Leng chapa Messiah thaonu chu koi ham? Tuhin thaonu iti teng ahile, thengchungnung thaonu na ati jong um in ahi. Khanglui laiyin Pathen chenna houbuh chu Israel ten athenso ding teng ule, houbuh sung chule thempu ho chu thao ana nu jiuvin ahi. Thaonu hi Bible a ivet teng ahile, thao kiloi sehseh a thaonu khu kiseina ahipon, Lhagao Thenga thaonu na jong kiseina ahi. Vetsahna in David jong chu leng dinga thao akinu a chun Bible in thao akinu nia pat chun Lhagao Thengin adimset tai atina ahi. Ahile, leng chapa Messiah thaonu chu koi ahitadem? Hapta 69 ahiloule, kum 483 toma leng thaonu tia kihe um em? Bible a Luke bung 3 sung chu ivetna hile, Chang 21na a chun, chuin ahitin ahi, miho jouse baptize achan uva, Jesu jong baptize achan jouvin, ataovin ahile van akihongin, chule Lhagao Theng tahsa vouvin vakhu bangin ahung kumlhan, achunga achun, chule vana konin aw ahung gingin, nangma kachapa deitah nahi, nachunga kalung alhai tenge je, ati. BC 457, kum 483 toma Lhagao Thenga thaonu chu Jesu Christa bou aumin ahi. Hijeh a chu lengchapa thaonu Messiah chu Jesu Christa ahi. Ahile Jesu Christa baptize achan kum chu iti kum hiding hitam, iti hetthei dingu hitam? Bible a nave ute, Luke bung 3 chang 1na chu ivetna hile, Tiberius Caesar lengchan kal 15 chu iti kum ham ati ahile, AD 27 ahi chan in ahi. Hitia chu BC 457 a patna hapta 69 ti chu kum 483 chu ihin simsuh ahile, AD 27 hung kitoh chan ahi. Aphat sim dan chu hiti ahi. BC 457 chavang laiya kona AD 27 chavang lai chu ihin simto ahile, kum 483 hung kitoh chan ahi. Bible chu adih tenge jin, akitoh tenge je. Hijeh a chu Jesu Christa hi thaonu, Messiah, lengchapa kiti chu ahi e. Tuhin hapta 69 chu akichai tan. Hapta 70 alhinna dinga hapta ijat vat tam ati ahile, hapta khat bou avat tan ahi. Tuhin hapta khat sunga hi ipi ti ding ham ti ana veu hite. Tulai Christian tamtah in hiche hapta khat hi ni nunung lam peh le rapture jou teng le hung ding ahi tin jong asei uve. Ahile Jesu Christa Messiah ahipoi ti hon jong tuhin Daniel bung 9na hin ipi asei mong mong am? Hapta kichaina, hapta khat vat pa hin, hapta 69 jouva hapta khat pa hin ipi ipi um ding hi, ipi lhung ding hi ati am Bible in? Hichu ana ve tau hite. Chule hapta 62 jou teng Messiah chu kisat lha ding, ahinla ama a dinga kisat lha ahipoi ati e. Kisat lha ding kiti chu ipi tina ham ati ahile, thi ding, ahilou a kithat ding tina ahi. Akithana, athina chu ipi jeh ahi ati am? Ama dinga ahi ati am? Ati poi. Ama a dinga thi ahilou le kithat ahipoi ati. Isaiah bung 53na ana veu te. Atahbeh in aman ilungkhamna ho apon, chule ilunggentheina ho apotai. Ahinla, eihon aki-engbol Pathen voh le suhgenthei jin ingaito uve. Ahinla ama eiho suhkhel jeh in akimavon, eiho khan gitlouna jeh in akisugepmin, eiho lungmonna dingin gimbolna chu ama chunga achutai, ama kijepna chun eidamsah tauve. Ama akisugenthei jin, ama akibol gimtai, ahijing vangin ama akam kapoi. Ama tha dinga kekai kelngoi bangin akaijun, kelngoi amulvo ho anga athipbeh bangin, chutichun akam kapoi. Ama sohchanna le thutanna a konin akilamang tai. Kon ama khanggui thu asut thei ding ham? Ajeh chu ama mihing gama kona kisatlha ahitai. Ajeh chu kamite suhkhel jeh a ki-engbol a ahitai. Isaiah bung 53 a kisei hi koi kiseina ham? Bible le khang thusim ho ivetna le koima dang aumpoi. Jesu Christa chonsete dinga, adeh a Israel te dinga hung thina kiseina ahi. First Peter bung 2na jong ana sim kit u hite. Chang 24na, eiho chonset lama ithiuva chonphat lama ihinna dingun, aman eiho chonsetna jouse atahsa chunga apon, thing le geijin apodoh tan ahi. Ama kijepna maha a chu nangho kiboldam a nahi tauve. Jesu Christa hi Messiah ahi monge ti hiche kalval a aphochen ding um em? Aban chu veleu hen. Hapta 62 jou teng Messiah chu kisatlha ding, ahinla ama le ama ding ahipoi, chule ahung ding lengchapa mipite ho chun khopi le muntheng chu asuhbei ding, asuhset ding, chule hiche twisanglet hung kichaina ding, chule gal hung kichaina ding geiya dinga manthaina kitippeh ahitai, ati. Hichea hin Christian theologian tamtah in ahung um ding lengchapa ati hi Antichrist ahi, atiuve. Ahile, bung 24, 25, chule 26 ma lengchapa chu koi ham? Messiah chu ahi. Ahung ding lengchapa chu Messiah Jesu Christa joh chu ahibouve. Ahile, ahung ding lengchapa mipite ho chu la koi hitam? Bung 24 le 25, 26 ma ihin sim ma chu imu tauve. Daniel mite ahi. Daniel mite chu Israel te ahi. Ahile, akidang tah khat chu, lengchapa, ahung ding lengchapa mipite chun Jerusalem a muntheng chu asuhset ding atin. Bible chu ivetna hile, Jesu Christa loupi tah a Jerusalem houin alutna chun, houin sunga agalutna chun alung ahang tan, mipi ho jouse anodoh in, thil kijoh ho, vapal ho, gancha ho jouse alhadoh in, table jouse alehkah peh in. Hiti chun Pakai Jesu Christan asei chu ipi sei am? Ka intheng chu taona in kiti ding ahi, atin ahi. Ahile aphat kicheina lama chu Jesu Christa in Jerusalem acheina a dinga adalhah a, kal ason manga Olive mol chunga ache a chu akachama chu ipi asei am? Matthew bung 23 chang 37 na a chun, Vo Jerusalem, Jerusalem, themgao ho that le ahenga kisolte ho songa seplih, ahpin anoute alhanuija a-opkhum banga, keiman jong nachate ijatvei opkhum dinga kagot hitam, ahinla nanghon nanom pouve. Veuvin, na in u chu akamhel dinga nangho kidalhahpeh nahitauve. Abula chu ka in atin, acheina in na in u atin, na in u chu kidalhahpeh nahitauve. Ipi ti dalhah em tile, kamhel a, manghel, kisuse ding atin ahi. Aban kit le Jesu Christa in Jerusalem kisuhset ding chungchang thu asei a chun, hiche houin hi khompi lentah tah hijongle, songtum lentah tah kisa hijongle, hicheho hi abonchan hung chimlha ding ahi, khat chunga khat kise lou ding ahi, ana tin ahi. Asei ma bangin khopi le intheng chu suhset in suhmangin ana um in ahi. Ahile ipi jeh a suhmanga um ham? Israel ten Messiah apom lou uva, atha jeh uva chu AD 70 a Titus le asepai hon Jerusalem khopi le intheng chu abonna kamhel a, asuhsetna kamhel a ana lha ahitai. Chang 27 chu isim a hile, hapta khat chu ihet chen be kit ding u ahi. Chang 27 na. Chule aman ati chu lengchapa atina ahin, aman kitepna chu mi tampi toh hapta khat na dinga asuhdet ding. Chuche hapta kimtuh tah a chu, hapta keh khat na chu, ganlheina le thilpeh asuhhai ding, atin ahi. Aman kitepna ati chu ipi kitepna ham tia hile, kitepna thah chu hapta khat sunga chu anamdet ding ahilouleh asuhdet ding atin ahi. Mi tamtah in hichea aman kiti, aman kiti lengchapa chu Antichrist hiding ahi atiuvin ahi. Chule kitepna jong asem ding ahi atin ahi. Hiche hi thuhil dihlou tah ahi. Ajeh chu lengchapa ati hi chang 25 le 26 na a chun Messiah thaonu lengchapa chu ahi ati e. Aban teng le kitepna kiti hi Satan ahilouleh Antichrist kitepna asem ngaipoi Bible sunga hin. Bible sunga kitepna theng bol chu Pakai bou ahi. Kitepna hi koi toh asem ji am ti teng ahile, alhachate, amite toh kitepna asem ji ahi. Hiche a chu, hiche Bible chang hin ipi aseina ham ati ahile, lengchapa Messiah thaonu Jesu Christa chun Israel te toh ana kitepnau, kitepna thah chu gan thisan a hitou lou ding, Pathen kelngoinu, Pathen chapa Jesu Christa thisan a kitepna thah chu anamdet ding atina ahi. Masang laiya Israel te toh akitepna, Pathen kitepna, kitepna lui a chun gan thisan in kitepna ana namdet jiuvin, ana sudet jiuvin ahi. Ahile kitepna thah chu ipi a kisudet nam ti ahile, Jesu Christa thisan a suhdet ahilouleh namdet ahi. Matthew bung 26 chang 26 ma pat chun sim leu hen. Chuin an aneh laitah un Jesun changlhah alan, phatthei aboh jouvin, aheh balbal in, aseijuite apen, kilah un, neuvin, hiche hi katahsa ahi, ati. Chuin khon alan, athangvah jouvin, amaho chu apen, ajah uva, nabonchauvin donsoh keijun, ijeh inem itile, hiche hi chonset suhbeina dinga, mi tamtah dinga kisodoh, kitepna thah kathisan ahi, ati. Daniel bung 9 chang 27 na a, mi tamtah dinga ti bang hin, Jesu Christa in jong hiva hin, chonset suhbeina dinga, mi tamtah dinga kisodoh, kitepna thah kathisan ahi, atina ahi. Jesu Christa thisan joh a ngaidamna aumna ding chu aseina ahi. Hiche hi akitoh dan dan chu Bible a ana ve kit u hite. Jesu Christa athi nia chu Jerusalem houin a chu ipi ana lhung am veu hite. Matthew bung 27, chang 50 le 51 na chun hitin asei e. Chuin Jesu hapen in apengin alhagao alhadoh tan ahi. Jesu Christa chu athi tan ahi. Ahile, chang 51 na chun, chuin veuvin, houin pondal len chu achunga pat anoi geijin, a-eh lhapaijin, keh ni akison, chule ling akihotnin songpi ho akeh in ahi. Jerusalem houin pondal jong chu achunga patnin anoi lam geiyin akeh tan ahi. Anoiya pat akeh tou le bol thu ahi, mihem in abol ahi ti ding ahi. Ahinla, Jerusalem houin pondal chu mi kalna vah vah theilou hijongle Pathen in abol ahi akilahna chu, chunga konin pondal chu ahung keh lhan, ahung eh lhan ahi. Pathen kelngoi nou chu kalchuh kut satha ahung thi phatna chu, houbuh sunga gancha kithoina ho jong chu panna um talou. Hiche ni a chun gan kithoina, gan a kilhaina ho chu ana bol tapouvin ahi. Hijeh chun leiset a hi gan thisan so jong ngai talou, thempu jong, leiset a thempu jong ngai talou, leiset a houbuh jong ngai talou. Ajeh chu Christa le ahin, atahtah pa chu ahung phatna chu leiset a thempu jong ngai talou, gan thisan a kithoina jong ngai talou, houbuh jong ngai talou ahi. Tun Jesu Christa athi kum chu itih kum ham itia ivetna ahile, AD 27 a pat Jesu Christa ministry sung kum thum le akeh chu ihin suhtoh a, hapta khat sung ti chu kum sagi sung akeh khat chu ihin suhtoh, ihin khottoh ahile, AD 31 hung kitoh chan in ahi. Gabriel in Daniel koma ahil bang bangin hapta kim toh laitah a chun, akeh khat laitah a chun Jesu Christa ahung thi tan. Jesu Christa thi kum chu ihin vetna hile, AD 31 vel chu ahung hi in. Hichea kon chun hapta keh khat bou avat tan. Hapta keh khat sung chu ivet kit na hile, Israel miten Jesu Christa Messiah apom lou vang uvin, Jesu Christa in aseijui ho koma chun asei tan ahi. Nangho Jerusalem dalha hon, atin. Jerusalem sunga Pathen thu sei dingin anganse kit in. Tun hapta nununga, hapta laitah a, akeh khatna chu Jesu Christa hung thi ding chu imu chen tauve. Ahile, hapta keh khat avat chu ana ve tau hite. Seijui ho natoh chu ivetna hile, amahon Jerusalem a amite, Juda te mi lah a gospel thupha chu asei phong le uvin ahi. Amaho, chidang namdang ho koma ache nai pouve. Hijeh a chu amahon hapta nukhah pen akichai tokah a, phat kipe chu akichai tokah a, amahon Juda mite sunga Pathen thu asei phong diuva ana sei ahi. Ahile Israel ten Jesu Christa chu Messiah ahi tia apom uvam, Pathen chapa ahi tia apom uvam, ahilou le kipana thupha gospel chu akisan uvam, asang tapouve. Asan lou jeh u chun achaina kheh a dingin Israel ten Messiah apom lou nau le gospel apom lou nau, official tah a aphondoh nau khat chu Stephen songa asehlih u chu ahi. Stephen chun Juda te lamkai ho le mipi ho masanga chun thu aseiyin, aman athuseina a chun Israel te Pathen toh akitep nauva akitah lou nau ho aphongdoh in, hitin jong asei e. Nangho milouchal te ho, lungsung le nakhanga cheptan lou te ho, nanghon a imatih chanin Lhagao Theng nadoudal jing ui, napu napa teu bol bang chun nanghon nabol ui. Themgao koipen chu napu napa teuvin abolset lou um am? Chondih tah hung ding thusei masa ho athat gamun. Tun amatah chu amatsah le athat in nangho napang ui. Chule vantil thupeh ahi tia nalahson u dan thu chu nanit pouve, ati. Themgao te ho atha nau le Jesu Christa apom louva atha nau thu ho chu asei uva ahile, alungchang kikaldoh abung un, khopi pam langa akaidoh uvin, Stephen chu songin asep uvin athat tauvin ahi. Athi kona chun Stephen chu amel avah in athusei khat hi hoitah in ana ngai in. Veuvin, van ho akihona Pathen khut jet lama mihem chapa adin kamui, ati. Jesu Christa chu Pathen a kon mongmong ahi ti lai hin aphachen kit e. Jesu Christa chu Messiah mongmong ahi ti aphachen kit e. Ajeh chu Stephen thilmu chu hoitah a ingaito ahile aloupi lheh e. Ajeh chu vana Pathen chenna muna Jesu Christa chu thempu chungnung natong dinga, eiho seichampeh dinga um ahitai ti chu imuchen thei uvin ahi. Ahile Stephen songa asehlih nau kum chu itih kum hitam ati ahile, AD 34 ahin. AD 34 chu AD 27 a pat a ihin sim ahile, kum sagi akitoh chan in Juda te, Israel te, Pathen nam lhen hina, Pathen in vannoi pumpi phatthei abuhna dinga namlhen ahinau, chule gospel kipana thupha seiphong dinga ngansi ding ahinauva kona chu Pathen in aphat ateppi chu akichaina, kitepna namdet dinga phat kipe chu akichai tan ahi. Ahile tulai Christian tamtah in Daniel hapta achaina pa hi ninung lam le hung um ding ati pa hi adih him anam? Dihlou hel ahi, ajeh tamtah sei jong lang khat le ni hin sei nge. Daniel hapta achaina pa a kisei lengchapa hi Bible dungjuia chu Jesu Christa hi lengthaonu, lengchapa ati in ahi. Ahile, tulai Christian tamtah in ahil dan chu, hiche lengchapa kiti hi Antichrist hi ding ahi atiuvin. Hiche thuhil hi ivetna hile, Pathen taitomna, Pathen thu taitomna thuhil ahi bouve. Aban tengle, hiche sunga hi 7 years tribulation hung um ding ahi atiuvin. Hiche calculation pa hi alauvin, ninung lam peh a ding akoiuvin ahi. Hiche ho hi ivetna hile, thuhil dihlou ahi ti imu chen uvin. Daniel bung 8 le bung 9 a imu u, themgao thu hi chen tabang ahin. Ahinla tulai Christian te hon athuhil dan u hi, hiche chen chu abat tan uvin, ninung lam peh a akoi uvin. Hapta 70 na chu ninung lam peh a hung lhung dingin asei uvin. Rapture um intin, rapture jou tengle, hiche hapta 70 na chu hung guilhung ding, 7 years tribulation lhung ding, second chance amu ding u, Antichrist hung ding, Israel te jong second chance amu ding u, third temple hung kitungdoh ding, kum 7 jou tengle chun second coming hung um ding ahi tin asei uvin ahi. Hiche hi thuhil dihlou ahi. Hiche Daniel hapta 70 a ijildoh ho themkhat hin sei nge. Pathen thu hi dihtah ahi. Themgao thu ho jong hi tahsan thei tah le thutah ahi. Pathen thutepsa ho, seisa ho hi aphat chan aguilhung soh kei e. Jesu Christa hi Messiah ahi. Jesu Christa hi Pathen Chapa ahi. Jesu Christa hi thutah ahi. Jesu Christa hi hinna ahi. Jesu Christa hi lampi chu ahi. Chujongle tulai a Christian tamtah in ahil, hapta nunung hi ni nunung a hung lhung ding, Antichrist chutengle hung umdoh bep ding, thoh hahsatna kum 7 um ding ti ho. Israel chu Pathen in namlhen hina atundoh kit ding ti ho. Third temple kitungdoh kit ding ti ho jouse hi thuhil dihlou ahi ti imu chen soh kei tauve. Hitabang Pathen thutah thu loupi te ho achaina chan gei hin ve jou ho jouse Pathen in phatthei naboh soh kei uhen. Tuni phabep jou tengle hin live stream a question answer donbutna kahin bol kit ding ahin. Hiche chungchang thu a hetchet nom nei, thudoh nei ho jouse in na question na ready san ana koi koi uvin lang, chutengle chun ikimuto kit ding u ahi. Hiche video ho a kona nangin jong najildoh ipi um em? Comment a hin sei uvin lang, akit tengle ikimu kit kah sei uvin, Pathen in damna eipeh tauhen.